Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingga tu tolla zan foran. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 14 tarík Julai 2026, Mongolbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, giyóide háilla Bangladecór President ofisottu Rohingya koumolla beci bodda hóbor ekkán niyoille, ziyánor intizaror mazé beci deri lóti fura Rohingya koum ar dec duniyai asé. Beggúnolla behétor ekkán hóbor óiye. Elanor mazé foila cúrut hoiyé dé Bangladecór national government e Bangladecóttu Rohingya ókkol nizor woton, nizor dec Arkanor mazé zai faribólla bóliyaré beci zoldittú zoldi duaidui goríyaré uggúa komiti tockil diyé, zeçé 11 zon foijjonto mustokil membor asé. Ar komiti híbare lid goríbo dé, zimmadari goríbo dé Bangladecór Prime Minister Tarikur Rahman Zia. Íbaye nize bade zimmadari ada goríbo. Ar date diyé dé 90 din 3 mac. 90 din 3 macor bútore fotafot beci zoldittú zoldi Bangladecóttu Rohingya ókkol nizor wotonot Arkanot zai faribólla bóliyaré action plan toiyar goijjé. Action plan íba mutabek hamoré toiyar goríbolla bóliyaré Bangladecór hókumotor uzir ókkol ar kanun banaiya ókkol ar ziín intelligence agency ókkol asé, iín óti aró endilla behétor tojoziyagar ókkol, mocowara doiya ókkol, endilla aró department ókkolor sáñti ókkol loiyaré Rohingyar wafesir mamela yiánoré zoldittú zoldi anjam di faribólla bóliyaré yiánor uore ham gorí zaibo dé yiánoré hoiyé. Ar hás goríyaré Bangladecór Prime Minister Tarikur Rahman nize baze mojud tákibo, ar tamam malumat ókkol ar hal haliyot ókkol ziín Rohingyar wafesir mamelar uore zorurot asé, iín beggúnoré ekattha goríbo, ziba komiti tockil diyé híbaye. Yar bade ar Rohingyar wafesir mamela yián zoldittú zoldi faisala gorí faribólla bóliyaré Bangladecór boro boro uzir ókkol asé dé héçe, hás goríyaré Home Minister, Foreign Minister, ar ziba uzurote házana, ziba mali uzir asé íba óti, ar endilla plan ókkol banade, monsuba ókkol banade íba óti, ar hás gorí uzure difa, ziba Defence Minister, yar bade army ziba fouj asé híbar minister, ar héndilla aró beci general staff ókkol ziín fulicot asé, oinno oinno department ókkolor mazé asé, iín óti. Héçe bútore aró mustokil asé dé, ziba Bangladecór governmentor torfóttu ar dec duniya UN or torfóttu zimma ada gorédde Rohingyar mutallek triple RC. Íbar mustokil zimmadarir tole aró border guard óti zetodilla department Rohingyar wafesir mamelat ar Rohingyar hal haliyotor uore zimma ada gorédde asé, iín beggún tákiyaré Rohingyar wafesi mamela yiánoré takriban 90 din 3 macor bútore ujudot aibálla bóliyaré beci duadui gorí kucíc gorí zaibo hén hoiyó elanot leikké dé asé. Ar hás goríyaré Bangladecór governmentor national policy hísafe ehón Rohingyar mamelaré amolot ainné dé endilla buzá zar. Yiánor uore beca beci Rohingya ókkole kucíc goijjé, dua goijjé, ar hás gorí yiánor intizaror mazé accíl. Ar Bangladecór boro boro high levelor officer ókkol ar minister ókkol, endilla zimmadar ókkol mustokil Rohingyalla bóliyaré yiánor kucícot accíl. Alhamdulillah, Allaye kobul goijjé. Yiánor uore tamam Rohingya bái boin beggúne Allar hañsé ruju ói dua gorí, cúkuriya gorí, ar hás gorí fura Rohingya koumor torfóttu Bangladecór ehónor governmentor uore yó beca beci cúkuriya. Ar duniya bórot asé dé fottí tobkar Rohingya bái boin beggúnor hañsé yó yián aros dé, ze zíkkattu fare híkkattu kucíc goríyaré hás gorí yiánoré zoldi amolot aibólla ar amolot beci behétorottú behétor aibólla bóliyaré homos kom no faredde ítara dua óile goró, yián Rohingya bái boin beggúnor hañsé dorhas. Yar bade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór nafot doijja border Arkan adde Bangladec loi nafot doijja yiánottu lagatar Bangladecóttu e zalem nazi Mog bagilla ar Arkanot Mongdur mazé belaik ókkol gorédde hítara zetodilla zoruriyat Mog bagittú lagedde saman ókkol asé, saman híinoré foóñsaibólla ziín bordaror mazé belek goróiya ókkol asé, hítara defeçá de thaimor mazé Bangladecór gormene, BGB ye ar bordar gard ókkole Capamari Egoza dórat táke, yar baade yó goróiya ókkole gorát táke. Endilla goto 13 tarikor dino Bangladecór Coast Guard-e 22 zon foijjonto Bangladecór manúic ziín hodún címitor bosta loiyaré Arkanor mazé Mog bagilla nizadde woktór mazé dóra háiye Coast Guard-or átot. Héçe takriban 2400 bosta foijjonto címit asé, yar baade 250 cán foijjonto path banaiya path ókkol asé. Héndilla halotor mazé Coast Guard-e e manúic híinoré loiyaré gireftar goijjé dé. Ar híin nizadde tinnán foijjonto bodda bodda nou loiyaré, ziín gair kanuni Bangladecór gormentor ejazot sára endilla lagatar gorát asé, dórai ahár, yar baade yó ziín bordaror mazé belek goré de manúic ókkol asé, híin loi aró kissú endilla Ruáingga ókkol loi miliyaré lagatar endilla Mog bagilla sóru saman zoruriyat ar lagede híin Mog bagilla ettú de feçá Bangladecóttu, ar Bangladecóttu lagede tablet wagaira híin Mog bagiye Bangladecór mazé de feçá, ar iín Mongdur mazé nizadde héndilla gair kanuni torwore gireftar goijjé dé yiáno hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Military Council hókumotor USDP partir uggúa Mog koumor zimma asé dé ítar torfóttu zibá ehón e nazi Mog bagi ókkol asé, hás gorí Arkanor mazé. E Mog bagiye nojuwan nosol ókkolore zobordosti dóri nizai nizai Mog bagit goladde yiánor uore Military Council hókumotor zibá Mogor torfóttu zimma asé íte boyan diyé. Aró hoiyé dé, ziín Rengun elakar mazé Mog zati ókkol asé hítaralloi dol óiyaré hotábattára hoiyé dé thaimor mazé Arkanot asé dé nazi Mog bagir uore bicí tonkid gorí ar nojuwan nosol ókkol borbad di féledde zobordosti Mog bagit goladde híinor uore tonkid gorí óti ar ziín ehón Arkanor halotoré bottórottú bottór hóraf gorí félaiyé iín óti furafuri e nazi zalem Mog bagir zulum ar Mog bagiye gorédde halotoré boyan goijjé. Iínor uore Mog bagir midiya ókkolot bordac noói baade zibá Mog nosoli zati Bormar Military Council hókumot loi miliyaré Mog koumolla ar Mog bagilla buliyaré dhoilla bodhoilla tuhumot ókkol lagar ar hóraf hóraf alfaz ókkol estemal gorér, iínor zoriya Mog koumor bútore toksim ói zargói, iín Military Council hókumote zobordosti gorádde, héndilla maincóre bola zuriyaré dhaki dhakiyaré héndilla halot foida gorédde hén hoi e nazi Mog bagir midiya ókkolor mazé lekédde asé. Hákikotor mazé héndilla e nazi Mog bagiye Arkanoré Ruáingga sára Mog dec banaibálla buliyaré ze Mog bagir fúañti sáan noder ítare mari féle, dhoilla bodhoilla zulumor tole raké, ar endilla zetará gorér ítararé loiyaré afosor mazé Arkanot zetodhilla koum asé, iín beggúlunore nise rakíyaré, e Mog koumoré uore rakí, Mog koumor hókumotor tole rakíbolla buliyaré héndilla hálot ókkol ziín banar, híinor uore e nazi Mog bagiye e noiya noiya pre-plan ókkol banai banaiyaré, hotúnot hondilla plan ókkol bana foré, ar hondilla hálotor uore gora foré, endilla buzí buzí duniyar international level óti ar national level, hás goríyaré ground level, iínor mazé tortibor sáñte gorí zadde. Yíanolla buliyaré muúmikká age zai farer, bori farer, mogor Ruáingga ókkolottu héndilla todde pre-plan táibo, honókkan nozoriya táibo, sirif ezzon loi arezzon ducmoni hásorot gora, bonnai gora, iínor mazé zindigi félai der. Yá bade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé Ruáinggar siyasi samaji namaindigi zimma ada gorédde UCR or torfóttu, zibá gotá háilla Bangladecór national government or torfóttu Ruáinggar mamalare zoldi 90 dinor bútore amolot aniyaré Ruáingga ókkol nizor hók loi azadir sáñte nizor wotonot wafes zai faribólla, zibá gotá háilla president ofisottu elan goijjé, fúañti fúañti UCR or torfóttu yíanor cúkuriya ada goijjé, aró hás gorí Bangladecór national policy r mazé Ruáinggar mamalare amolot aniyaré Ruáingga ókkol nizor hók loi nizor wotonot azadir sáñte zaibolla 24 gónta toiyar asé, yíanot uggúa koumi komiti tockil diyé dé, yíanor háir mukoddom cúkuriya ada goríyaré hás gorí UCR komitir torfóttu ekkán press release niyalai diyé, ziyánor mazé bicí dhoilla hálat ókkol boyan goijjé dé asé, hás gorí Ruáinggar woton wafesir mutallek ziyán national policy ar Ruáinggar national policy afosor mazé miliyaré hondilla hálot bonilé behétor óibo dé yían. Ar hás gorí bicí bicí UCR oró cúkuriya dé, aijja lagatar takriban 2 bosór foijjonto mehénnot goríyaré Ze yián takriban 9 bosór guzori zai baade 10 bosóror matár mazé yián ujudor mazé aiccé. Hétolla hás gorí koumi ham beggúnottú gorá noforé. Buzíyaré, zaniyaré, imandarir sáte koumi ham hísafe sirif hoyekzone goillé fura koumor hálot bodoli zagói ar nejator usíla yó bone. Hétolla hók hoónor, hók gorónor bicí faida ókkol asé. Hók hoóde hían insánor sinno pehecán, ar hók hoóde hían dilor mazé maincóre ekin biccác foida goré, ar hók hoóde hían ekkán bodda izzot, izzotor uore aró bicí izzot. Ar hóke insánoré yekin biccác bórusa goríbar kabel bana. Ar hóke koumor bútore, ristadaror bútore, egana gucthír bútore bicí mozbut foida goré. Ar hók hoóde hían kamiyabir ekkán buniyad cis. Ar hók hoóde hían bodda ekkán neki yó, ziyáne bálair torof maincóre liza. Ar hóke dilor mazé cánti sokun foida goré. Ar hók hoóde hían bicí bodda ekkán mustakbel. Ar hók hoóde híane insánoré bicí uorottú uore ala dorojar mazé foóñsa de ekkán bodda zoriya bone. Hétolla hás goríyaré Ruáingga bái boinain beggúne hókkororé táibolla bóliyaré kucíc goríba, hók honóttor mazé nuazé, ar hókkororé goijjé dé mehénnot honóttor mazé zaya yó noó, zendilla hás goríyaré Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé. Allar waste, Ruáingga koumor waste, osinno hodún endilla ham goróya asé, ziínor aijja hamor notija. Fúnoiya buzóiya bái boinain beggúnoré, assalamu alaikum.